A diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad I siarad efo chi heddiw, ac am y cyfle I sôn dipyn bach am y BSBI, sef Cymdeithas Botanegol Prydain ac Iwerddon. Cymryd sylw o'r wefan yna, y bsbi.org. Be di BSBI yn wneud? Wel, da ni'n casglu cofnodion planhigion, bob math o planhigion, heblaw ffwng a cen a mosoglau, ond popeth heblaw hynny. Be arall da ni'n wneud? Da ni'n cyflwyno lwyth o llawlyfrau, cylchgronau bob dydd a cylchgronau o safon uwch gwyddonol, uchelch gwyddonol. A hefyd, da ni'n trefnu teithiau maes I lot o bobl, pawb. Mae o'n elusen cofrestredig. Mae wedi cael ei rhannu, mae gennym ni pwyllgorau yn Lloegr, yr Ynys Cyfan Iwerddon, a Gogledd, yr Alban ac yma yng Nghymru. Mae'r tir I gyd wedi cael ei rhannu I fyny I be maen nhw'n galw is-siroedd, vice counties. Hynny yw, maen nhw'n tebyg, mae hwn gafodd ei wneud yn canol y 19fed canrif, os dwi'n cofio'n iawn. Fel oedd y siroedd yn yr hen dyddiau. Yng Nghymru, mae yna 13 ohonyn nhw, a mae rhai ohonyn ni falle'n cofio'r hen siroedd pan o'n i'n blant. Mae gan pob is-sir o leia un VCR, hynny yw cofnodydd yr is-sir, a digwydd bod byd yr un i'r hen, I Sir Ddinbych, yr hen Sir Ddinbych fel oedd o. A be di job ni? Wel, da ni'n casglu yn hunan, a da ni'n derbyn, dwi'n sôn rwan am filoedd o chofnodion o planhigion. Da ni'n derbyn, well gan ni cael yr enwau yn y gwyddonol, yn heblaw na Saesneg neu Gymraeg, y lleoliad a'r dyddiad. Ac da ni wedi bod yn sôn ynghynt am brydreffs a pethau. So llawer iawn well I ni dderbyn y cofnodion yn ôl y brydreff yr arolwg ordnans. Mae I lawr I 6 ffigurau yn digon I planhigion cyffredin bob dydd, gyda dydd fel enghraifft, ac I planhigion sy'n mwy bryn, mae 8 ffigurau yn hen ddigon. Ond dyna sut da ni'n gweithio, dyna sut da ni eisiau derbyn y casglu'r data. Dwi a cofnodurion eraill, maen nhw'n anfon y cofnodion I fi, a hefyd I cofnod. A job arall sydd gyda I ydy wirio neu ddilysu'r holl cofnodion yma, a mae hwn rhaid I mi cyfala yn dipyn bach o job. Newedig pan dwi'n cael dydwch llun sydd yn dipyn bach yn fuzzy, dwi'n gorfod trio meddwl beth diolch yn hawdd, rhaid I mi ddweud. Yn y bon, yn y pendiwedd, mae'r cofnodion I gyd, dwi'n anfon nhw i'r data anfarth y BSBI, a wedyn mae heini'n mynd i'r NBN. Be arall da ni'n wneud? Wel, da ni'n rhai rhan fwyaf ohono ni yn cynllunio cyfarwyddadau cofnodi sydd yn agor I bawb. So, sa'n rhaid I chi bod yn aelod y BSBI o gwbl, agor I pawb, jyst dewch. Os ydych gennych chi ddiddordeb, mae o'n y cyfle wych I ddysgu. Yn bach am sut I adnabod planhigion. A hefyd cofiwch, bob tro ydych chi'n troi fyny, ydych chi yn wir cyfathrebu gyda gwyddoniaeth go iawn. Os ydych chi eisiau mwy o manylion ar y cyfrifoldeb yma, diolchwch ar y wefan y cofnod. Ac gyda llaw,
Mae'n amlwg dros y 2 flynedd dwytha yma, da ni wedi bod allan llawer iawn, ond da ni gyd, dwi'n siŵr, yn disgwyl rwan bydd pethau'n well ac da ni yn gallu mynd allan a cyfarfod a gweithio yn y maes blwyddyn nesaf. Dyna ni pobl yna. Wel, mae'n oer yn dydi yng Nghymru. Un peth pwysig dwi eisiau dweud, dyna map sy'n dangos yr is-siroedd. Dyn nhw ddim yn paru efo'r siroedd gwleidyddol dyddiau yma. Ac fel ydych chi'n gweld, dyna Sir Ddinbych ar y gogledd dwyrain. Dwi'm yn dallt y siap y map o gwbl, ond dyna be 'di o. Hwn yn ddangos i chi Sir Ddinbych, casgliad o'r gwaith cofnodi sydd wedi cael ei wneud dros yr 20 mlynedd dwytha yma. Dych chi'n gallu gweld y sgwariau yma, ac os dych chi'n gallu gweld yn y gwylod yna, ychydig iawn o'r sir da ni'n methu cyrraedd. Nes i fethu clir yng ngyrraedd y Mignaint i'r gorllewin yna, a ardaloedd y Berwyn, Moel Sych, dipyn bach yn anodd i ni, ond mae'r lliwiau coch yn dangos i'r lle gorau, mae gynnon ni dros 400 o wahanol rhywogaeth o taxon, neu taxa rhywogaeth o planhigyn yn y sgwarau yma. A fel da chi'n gweld, da ni di wneud job go dda o casglu'r data ar hyd ledled yr is-sir. Iawn, dwi eisiau sôn rwan am yr atlas. Be 'di atlas? Atlas yn dangos mapio dot. Hynny yw dosbarthiad planhigion i gyd dros Prydain ac Iwerddon. Rhai sydd yn cynhenid, sydd wedi bod yma ers oes yr Iâ, a rhai sydd wedi cael ei cyflwyno ers hynny, y rhai estron. I gyd, cwbl lot oddi wrth talion poethion. Ydych chi'n gweld, chydig iawn y llefydd lle mae o heb wedi cael ei chofnodi. A wedyn hwn. Mae hwn yn heblaw bod yn pert yn hardd dros ben, hwn ydy'r Lili Wyddfa. Andros o werthfawr, diom yn tyfu dim ond 2 sgwar bach yn Eryri. Mae o'n clynu ymlaen ers oes yr Iâ. Mae'r map yma yn dangos Mecanopsis cambrica, sef y pabi Cymreig. Fel ydych chi'n gweld y sgwariau glas yn sydd yn dangos lle mae'r planhigyn yn cynefino'l, lle mae wedi bod ers oes yr Iâ. A mae'r sgwariau coch yn dangos lle mae wedi ehangu ers hynny. A mae'n pwysig iawn i gallu gwybod y gwahaniaeth rhwng y ddau. Dyna llun hydnod o'r pabi. Y New Atlas, yr atlas newydd, hynny yw fo sydd wedi cael ei gyflwyno yn 2002. Casglu cofnodion, fel dwi'n dweud, arddio filoedd o gwirfoddolwyr fel chdi a fi dros y 15 mlynedd cyn hynny. Rwan, da ni i 2020, gen i gain. Iawn, fydd yna mapiau eto a capsiynau, fel mae'n dweud fanna, 3,400 gwahanol rywogaeth y planhigyn i gyd. Fydd yna adroddiad bach digidol a da ni'n gobeithio fydd yn dod allan blwyddyn nesaf. Fydd y prif allanfwn ar-lein a allai'n deud wrthych chi rwan be fyddwch chi'n gallu wneud efo data yma i gyd. Bydd y mapiau ryngweithiol i bob un yn dangos lwyth o parametrau gwahanol fel enghraifft amledd a dosbarthiad dros amser. Dadansoddiad holl fath o bethau. Bydd hwn yn andros o ddefnyddiol i pawb sy'n dweud. A fydd yna hefyd crynodeb o
o'r flora cyfan ym Mhrydain ac Iwerddon. Hefyd, maen nhw wedi caniatáu, fydd yna 2 atlas swmpus dros ben drwm dwnim mwyn, wel, dyna fo, werth I weld, siŵr o fod. Cennin Pedr go iawn di hwnna, yr un wyllt sydd yn cynhenid mwy na heb i'r wlad yma. Llawer iawn well, llawer iawn mwy per dwi'n meddwl na'r beth ydych chi'n prynu yna I roi plannu'r yn ardd, bar fi di hwnna. Iawn, wel, os oes gennych chi ddiddordeb mewn planhigion, os oes ti isio gwella dy sgiliau adnabod, lle allwch chi fynd? Wel, sbiwch ar y wefan y BSBI, mae yna digonedd o gwahanol fathau o lefydd os ydych chi'n gallu gwella'ch gwybodaeth ar-lein. Sa'n argymell edrych arno fo'n fanwl. Hefyd, mae'r BSBI yn cynnig cyfarfodydd ledled y wlad ac yma yng Nghymru, wrth gwrs, da ni'n derbyn cynnig rhai hefyd. Mae'r Sir Cofnodyddion fel fi, da ni fel arfer, fel ni'n dweud cynt, mae gynnon ni sesiynau hefyd, jyst edrychwch ar y blwyddyn nesaf, dechrau'r blwyddyn, edrychwch ar wefan y cofnod. A dyna fo. Hwn ydy Tegerian y Pry Fly Orchid, Dactylorhiza, cofio rwan. Andros o Bryn yng Nghymru. Mae gynnon ni rai ar dal Abergele. Hwn ydy Tegerian Brith y Gors, Dactylorhiza maculata Heath Spotted Orchid. Mwy o Tegerianau I chdi. Dactylorhiza Incarnata subspecies Coccinea sydd yn tyfu, os ydych chi eisiau gwybod, lot ohono fo yn RSPB Warchodfan yn Lladinol Junction. A dyna dipyn bach o'r Mignite sydd Ddinbych. Diolch yn fawr iawn I chi.